Bir ara sokakta öldüm. Dün. Öylece yani. Birdenbire. Boşluğa düşer gibi. Sarı bir sessizliğin içinde. Grenk duvarlı binanın anlamsızlığına, şehrin boşu boşunalığına içerlerken bırakmışım son nefesimi kaldırıma. Bitmiş. Öylesine yani. Birdenbire. Yan binadaki otel odasından izliyordu oğlan. Yüz ifadesini göremesem de anlamış mıydı acaba öylece oturmadığımı? O sokakta bitti her şey. Öğleden sonralarını bir bardak sütle geçiştiren apartman sakinlerini düşlerken sıkıntıdan ölmüşüm. Dün. Arka odada ütü yapıp buharını burnuna çeken kadını. Mutfağında her öğün için soğan doğrayıp gözyaşını kabuklara saklayan Madame Marie. Kocasıyla artık sevişemediği için kapı komşusu gar sabunu satan adamı düşleyen Servi'yi düşündükçe ölüvermişim. Dün. Böylece bitmiş yani. Birdenbire. Sıkılıvermişim derinden zahir. Tutunca da nefesimi, portakal kabuklarıyla çay demini döktükleri çöpe iki kedi de bulanınca kaldıramamış nefsim demlenmiş portakal kedilerini. Bal kabağı mevsimi bile değilken dönüşü vermiş her şey baldan kabağa. Ve saat henüz 12'yi vuramamışken kalkmış otobüsler durmamaya. Mecal mi bulamamışım? Yere döktükleri bala mı basmışım? Hatırlamam ama öylece kala kalmışım. Kalkamamışım. Şehrin insanı haberdar değil mi bu öldüresiye sıkıntıdan? Vagonlar boş. Birkaçı kiremit taşıyor topraktan. Kayıklarda serseri mizinalar. Otobüsler kimseyi almadan durup durup geçiyorlar duraktan. Arabalar yürüme mesafelerini öldürüyor. Her gün, her öğle, her gece. Bisikletleri balkonlarında unutanlar her an yağmur yağsın diye dua ediyor. Üç öğün yemek yiyip dört öğün uyuyorlar. Buna rağmen erken uyanıp geç yatıyorlar. Aynı kuru kahveciden gün aşırı iş olsun diye, yüzer gram kahve alıp evde iş olsun diye öğütüyorlar. Ve bir gün bile sormuyorlar öğütülmüşünü. Kimse sormuyor. İş olsun diye yapılan iş, iş midir diye. Bunlar olurken ölmüşüm o ara sokakta. Balkondaki beyaz brandalar rüzgarla sökülürken sökülüvermişim şişip patlayan bir eteğin dikişi gibi. Sıkıntı işte. Ya da ölmek yerine iki adım yol yürüyeydim de konuşuverse miydim şu gelin çiçeğiyle? Gitmek yerine.